Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ бабӕрӕг кодтой ног комплексы арӕзтад. Рацарӕзт ахуыргӕнӕндоны фӕзуат у 16 гектары. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы разамонӕг, булкъон Тауытты Руслан курсанттӕн равдыста ног бӕстыхӕйттӕ, радзырдта сын, цавӕр ног объекттӕ дзы фӕзындзӕн, уый тыххӕй. Экскурси райдыдтой Хъӕбатырты аллейы. Уым нысангонд ӕрцыдысты зындгонд ӕфсӕддон разамонджыты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Фӕстӕдӕр ма дзы сӕвӕрдзысты ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Кӕцыдӕр корпусты ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. Курсанттӕ сӕхи цӕстӕй федтой, арӕзтад куыд цӕуы, уый. 26 объекты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг фӕнд кӕнынц фӕуын ацы аз августы. Дыккаг, кӕронбӕттӕн къӕпхӕн фӕуыдзӕн 2021 фыццӕгӕм азы. Ног корпусы руаджы фадат уыдзӕн курсантты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Ахуырадон комплексы бынат уыдзӕн 330 адӕймагӕн. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм материалон, техникон базӕ та фадат ратдзӕн ахуырад бӕрзонд ӕмвӕзадыл аразын. Строительство Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы ног комплексы арӕзтад ӕххӕстгонд цӕуы бӕлвырдгонд плантӕм гӕсгӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ ӕмӕ фӕндаггон картӕтӕ снысан кодта нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр контракты хуызы. Материалон-техникон кусӕнгӕрзтӕн дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Уыдоны руаджы ахуырадон-хъомыладон куыст схиздзӕн бӕрзонд къӕпхӕнмӕ. Ӕппӕт мадзӕлтты фӕстӕ ацы ахуыргӕнӕндон суыдзӕн Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады разӕнгӕрзтӕй иу. Фӕнды ма мӕ фӕнысан кӕнын, ацы объект архитектурӕйы къабазы уыдзӕн ахсджиаг. Фӕзындзӕн дзы административон корпус, хӕрӕндон, хуыссӕнуӕттӕ 560 адӕймагӕн, нырыккон спортивон комплекс, медицинон пункт, стадион, уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн сӕрмагонд корпус. Ног корпусы арӕзтад ӕнӕмӕнг у ӕхсызгон хъуыддаг. Махӕн фӕзындзӕн ног гӕнӕнтӕ. Арӕзтады пайда кӕнынц ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Кӕд ныртӕккӕ иу уаты цӕрӕм 15 адӕймагӕй, уӕд ног комплекс куы срӕвдз уа, уӕд иу уаты бынат уыдзӕн цыппар адӕймагӕн. Уӕдӕ дзы хиимӕ зилӕн уӕттӕ дӕр уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма нын фадат фӕзындзӕн ам бынаты олимпиадӕтӕ ӕмӕ ерыстӕ аразын. Ныртӕккӕ нын уыцы фадат нӕй.